Pehea ka hoʻomākaukau ʻana i ka ʻapuʻawa? He ʻapuʻawa kēia. I mea aha ka ʻapuʻawa? I mea e inu ai i ka ʻawa. Pehea e hoʻomākaukau ai i ka ʻapuʻawa? E koho mua i hua niu. He aha ka hana mua? E wehe i ka pulu me ka ʻōniu a ʻoki hapa ʻia ka pūniu. Pehea ka ʻoki ʻana i ka pūniu? E ʻoki hapa ʻia me ka pahi ʻolo mai ka hipahipa o ka ʻaoʻao miomio. He aha kekahi hana aku? E unuhi i ka ʻiʻo niu kāhaku a me ka wai a mālama. E ʻai kekahi. Pehea e hoʻomaʻemaʻe ai i ka ʻiʻo i koai? E waʻuwaʻu i ka ʻiʻo i koe a maʻemaʻe mai ʻo loko. Pehea ka ʻili ʻōkalakala o waho? E ʻānai mau i ka ʻili ʻōkalakala. Me ka pepa kalakala a nemonemo. Ua pau anei ka hana? ʻAʻole. E holoi ka ʻapu. ʻĀ ʻo ia. He ʻapuʻawa kēia.